Bia kɛ mal kä Nuer Online TV ti kɔn kɛ lär rɛy wec kä South Sudan, ruac mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi ci Kiir Mayardit cɛ jɛ lat, jɛn bi kɔn liŋ ɣɔn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r nɔ jɛn bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ breaking news, ca lat ɛ wun ɛnɛ, ci kuäär ni Kiir Mayardit cɛ wut ɛ cɔal kɛ General Johnson Olony. General Johnson Olony cɛ jɛ kuany ala ram ɛn bi mɛc bɛ kɛ thol rɛy wec kä South Sudan, tet kä hali kiɛ jɛ wec. Kualɛ kui̱c reaction mi tëë tekɛ South Sudanese tämɛ, ko ca lat ɛ wee jɛ ram dan ɛn bi mɛc bikɛ thol. Okay, guecɛ jɛ, jɛn tëë kä Greater Upper Nile State, kä Malakal. Jɛn ɛ wut tet kä, duundɛ ɣöö tëë kɛ dec kiɛ background dan tekɛ jɛ nyuɔth jɛn ɣöö derɛ mɛc derɛ kɛ luäŋ kɛ kap. Mɛn thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ la mɛc civilian kiɛ ji̱ wec mi wa kɛ kɛp kɛ buɔ̱m diɛ jɛ bɛ ko̱r no̱o̱ŋ. Ɛn mi dɔ̱ŋ kɛp kɛn kɛ ruac mi gɔaa mi nyuuth ni mat kiɛ mi nyuuth ni nhök. Mi wä kɛn la lɔc ni nɛn kɔn la hali ɛn ɣöö mɛc kap kɛ kui̱n ɛmɛ kɛ diɛ jɛ jɛn bɛ mɛc bɛ kɛ luäŋ kɛ kap ɔni. Nɛmɛ ɛ jɛ ram nan ca kuany ɛn tämɛ Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö bɛ disarmament bɛ jɛ lat kiɛ bɛ mɛc bɛ kɛ wec tɛn hali kɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mëë ŋäc yɛn ɛn kɛ kɔr gua̱th ëë ci wä kɔr pɛn tëë ci wä kiɛ ruɔ̱n 2024 ca lat ɛ wä nɛnɛ dee mɛc ɛn dee kɛp rɛy wec kɛ Nasir. Ɛ dee in tin kɔn in ten wi̱ni mi. Ɛn mupɛ mɛ jɛn mupɛ dan ci kɛn mɛ kɛ tämɛn wä ba mɛc tɔ ba kɛ kɛp duundɛ wä ci rɛy wec kɛ Nasir kan lat ɛn wä yɛ jɛ rɛy wec kɛ Nasir ba ca lat jɛ ram dan ɛn ca kuany kä ɣöö bɛ mɛc bɛ kɛ kɛp teni ji̱ hali nɛmɛ ɛ ruac mi ca lat ɛn tämɛ. Kɛ Salva Kiir Mayardit jak kä ɣöö bɛ ruac mɔ bɛ jɛ, kiɛ bɛ lat mɔ bɛ jɛ lat ɔni ɛ jɛ nan go̱o̱dɛ nyuak kɛɛl, bia te mal.